Kuv zoo siab rov qab los ntsib peb sawv daws nyob rau saum hnub qub nyig. Lub caij no yog ib lub caij kuv xav muab tej ncauj tej lus tham thoob ntuj thoob teb rau peb sawv daws. Es nej leej twg ho muaj lub caij nyoog es nej ho hnov kuv tej ncauj tej lus los nej muab tshaj tawm mus rau ib tug phooj ywg dhau ib tug phooj ywg, ib tsev neeg dhau ib tsev neeg, hais tias kuv muaj dab tsi yuav los mus faj fam rau peb sawv daws Hmoob. Kuv nyob rau sab teb chaws Mes Kuj no, kuv kuj pom peb sawv daws kuj ua tau lub neej zoo raws li txoj kev ua. Tab sis qhov tseem ceeb yog kuv peb sawv daws peb tsev neeg Hmoob tau nyob rau txoj kev txom nyem txom nyem, xws li tej tus kuj muaj noj muaj haus, tej tus kuj tsis tau muaj noj muaj haus, tej tus kuj paub hais tias yuav ua lub neej txheej txheem ua neej ntawd ua li cas. Yog li hnub no kuv yuav hu nrhiav nej tsev neeg Hmoob, es nej yog cov Hmoob, es nej pom tau hais tias hnub no peb tau los sib nrhiav tawm tswv yim, es luag ntiaj teb txham li paub hais tias yus tsev neeg Hmoob no ho ua tau dab tsi thiab ho yog leej twg. Yog li kuv yuav tham ib co lus faj fam rau peb sawv daws, tab sis kuv yuav tham puag thaum ntuj tsim teb raug rau peb sawv daws. Es leej twg ho khaws tau tej ncauj tej lus no, es twb tsis yog nej tsev neeg Hmoob xwb, es kuv yuav tham rau kom peb sawv daws peb ho to taub hais tias lub caij no peb tsis qhov hau rau neeg ntiaj teb tsim txom peb sawv daws. Peb tshuav ib co Hmoob txom nyem txom nyem tsis hais nyob lub teb lub chaw twg, peb sawv daws hnub no tuaj pom luag tej pej kum neeg ua lub neej tab sis tshuav peb lub neej. Es kuv yuav tham cuab coos rau neeg ntiaj teb, tab sis kuv yuav tham fab seem lus, yog ib co lus txheej puag thaum ub, thaum ntuj tsim teb raug. Es nej leej twg ho paub hais tias cov lus kuv tham qhov no los kuv xav kom nej peb sawv daws muab khaws cia rau peb nruab siab. Ho yog nej leej twg ho tsis paub, es nej leej twg ho muab ntaus nqi mus rau sab seem twg los kuv kuj tsis xav li cas rau peb tsev neeg Hmoob. Vim kuv tau tham, kuv tau los nyob saum hnub qub nyeg nrog koj kuv peb tsev neeg Hmoob lawm ces kuv hu nrhiav nej. Kuv hu kom peb sawv daws sawv zaum no nrog neeg ntiaj teb sib xeem saib seb peb Hmoob ne, peb yuav ua li cas tiag tiag. Puas yog peb cia li tsaug zog niaj hnub no es tsis rag xeev, es los ua dab tsi los tsem tuaj nkag yus vaj yus tsev, tuaj ua li ub li no rau yus tsev neeg tas los yus cia li lam mees, peb ua tsis tau lawm. Yog li cov lus no kuv yuav tham rau peb sawv daws, tab sis cov lus no kuv yuav tham li kuv tham maj mam rau peb sawv daws. Es kuv hu nrhiav nej na lub caij no, ua ntej no thov ua tsaug rau peb leej txiv Yawm Saub, tus muab txoj sia rau peb sawv daws, tus muab lub meej mom, tus muab lub hwj chim tswj chim, tus muab txoj sia rau koj kuv peb sawv daws thoob ntuj thoob teb. Es kuv yuav tham cuab coos rau neeg ntiaj teb, kuv yuav tham cuab coos rau peb pej kum neeg, tsis hais tus mab dawb tus mab dub tus mab liab, es kuv yuav tham rau peb sawv daws. Ua ntej kuv yuav tham cov ncauj cov lus no, kuv xav kom nej sawv daws, nej txhob tas kev cia siab mog. Peb sawv daws tau ua lub neej txom nyem txom nyem txog niaj hnub sij hawm no, peb sawv daws kuj tau los mus pom thiab xav ua tej yam xws li neeg ntiaj teb ua, tab sis yeej vim luag muab peb zais peb keeb kwm, peb yog leej twg tiag tiag luag muab zais tas lawm. Tab sis hnub no nej muaj hmoo hais tias tseem tshuav ib tug zoo li kuv, ib tug zoo li nej ib tug kwv tij Hmoob, tseem khaws tau yus poj yus yawg tiag tiag. Tseem khaws tau luag hais tias tej ncauj tej lus, luag hu tias yav dhau es Hmoob koj kuv peb sawv daws txus loos. Yog li thaum kuv hais lawm, yuav muaj ntau leej ntau tus, tsis hais sab Mab Yij Looj, tsis hais leej twg, lawv yuav tham, lawv yuav hu tuaj. Tab sis thaum lawv hu tuaj lawm yog zoo rau peb sawv daws Hmoob xwb thoob ntuj thoob teb. Yog li kuv yuav tham mus es nej ua tib zoo mloog kuv, kuv maj mam hais. Trafaka aniana pafye, hatropafanmela stokopafate, yatra ama kotrafanmela yatra almame, hayana trapakatramia shapa katrothamela triyama traka atromena yama potro trateniama potra siketra pohtaniana kla prinoma tri atrama tripa karshipanama ila otra paniona katrimayana yapolama trika tri wapafatra hatrimatra payana trikhotrama yatra simela tra ombatkadanya tita tromala trishkola mblekatromayala hanonamala tristro falani apala trimkora tromprafania lipotramalaya tichiolam trikwa trofatranye hatra chimera vandropafatriolama titrotamaliro mariala hatikwanmia timiatra sapotramama trapetyo kwatramahayama tricheka patroyima yipatra hopotmanayake hapanatrebene trepasitkolmaya atrima tolomona tokokatra pedamanayatraji yepotra haponamela katrimia holon potrami potra sedemetra patraka hanatrametra peroma patrimake timarwaimanasiyamante trasatape kwatra manavimana pifimana kwaje trayama hatra tebe hapapakatrimena ye tepopa hatre yitra sitrabama tramirama karpopanana yanatra yepatra. Peb tsev neeg Hmoob, peb yog ib tsev neeg, peb sawv daws plam peb lub neej, yeej vim neeg txus loos peb sawv daws. Txog lub sij hawm no kuv hu nrhiav nej, peb yuav tau sawv los mus ua ib meej hlwb. Peb yuav tau sawv hais tias hnub no peb Hmoob peb txom nyem txom nyem txaus nyob ntiaj teb dav luj puas. Tom ntej no nej hnov kuv suab, kuv hu nrhiav nej thoob ntuj thoob teb, peb yuav tau rag dheev, peb yuav tau sawv rov qab los saib peb lub neej Hmoob, es los taug peb keeb peb kwm seb peb yog leej twg tiag tiag, peb ho zoo li leej twg tiag tiag, thiab peb ho yog leej twg tiag tiag rau lub caij no. Vim lub caij no luag muab peb npog zais, tsis hais nyob hauv keeb kwm, tsis hais luag tau sau phau ntawv keeb kwm ua ntej. Tab sis hnub no kuv thov nquas hu peb sawv daws thoob ntuj thoob teb, nej sawv lub caij no, nej txhob pw tsaug zog. Peb sawv daws, peb los ua lub neej txus loos nyob ntiaj teb, luag saib tsis taus peb, luag muab peb nqaij peb tawv tus ntsuj plig los mus txov txo tib si. Yog li lub caij no, yog lub caij kuv hu nrhiav peb sawv daws, peb yuav tau sawv lub caij no, peb txhob nyob li peb nyob lawm, peb txhob hnub no xav hais tias tag kis yuav zoo rau peb sawv daws. Yog peb nyob li niaj hnub no peb nyob xwb, luag yuav tsis paub hais tias peb Hmoob ho ua tau dab tsi thiab yuav yog dab tsi rau yav pem ntej. Luag teb chaws paub tas, luag ntiaj teb paub tas, luag yeej paub hais tias yog dab tsi tas. Tsuas yog peb tsev neeg Hmoob txom nyem txom nyem ntsuag no zoo li koj kuv peb sawv daws, es nqaij tawv yog xim av, es peb tus ntsuj plig no xyov yog tus zoo ntsuj plig los tus phem ntsuj plig lawm. Es nej peb sawv daws leej twg tau hnov, thov kom nej sawv. Apatra Hamaria, kuv tsev neeg Hmoob, Trama Kalamia La Patimia, Hatrama Hapa Priruma Kuatrisha, La Prirama Sirewa Paloma Tra Apemne Mi Kuatra Apolomia Liroma Tra Kipre, Haporania Tra Sira Mua Tra Khirmalayane Atre Hapa Polananaye Tukumalai Tuatrame Yirama Hayana Tra Khotramime Ha Tra Khotramina Yama Tra Fatiriye. Yog neeg ntiaj teb tsis hlub peb tsev neeg Hmoob, peb yuav tau sawv los quaj qw rau ntiaj teb, seb puas muaj tus tswv ntuj Tra Fakaramania, peb tsis nyob li no lawm. Ha Tra Makolefarania Tra, nej cov luag hais tias coj txoj kev tsis tseeb, peb yuav tau tso tseg. Es peb los qhia neeg ntiaj teb txoj kev ua neej ua neeg hais tias ua cas nej ho muaj peb tsis muaj. Ha Patra Kemenaya Matra Trevamalanya Mapafatra Ketra Sedmanaya Apotrama Trina Kotra Maria Triko Maria Papanina Horimike Haporana Maha Kotra Yime Tresetra Ka Amalamanalalia Tasia Peloma Kupata Maria Ke Halana Polimene. Peb tuav cov ncauj cov lus tseeb, peb paub lub ntiaj teb no tseeb tshaj lwm leej lwm tus. Peb poj peb yawg, peb yeej paub hais tias yog leej twg. Hmoob tau txus loos tau niaj pua ntev xyoo los lawm, tsis muaj leej twg paub hais tias Hmoob txim txiaj, Hmoob yog leej twg tiag tiag. Hnub no kuv thov qhia rau peb sawv daws kom nej zoo siab hais tias nej yog Hmoob, es nej txhob tu siab hais tias nej tsis yog Hmoob. Los ntiaj teb los tub ntshaw los ua Hmoob lawm xwb. Nej tsis ntseeg kuv, nej saib nej lub teb lub xeeb lub chaw, lub teb lub chaw. Hnub no Hmoob tej tsoos tsho tej puav pheej los coj mus zwm los mus ua ntiag tug tas. Peb sawv daws tej tug tseem xav hais tias peb tsev neeg Hmoob no, peb tsev neeg no puav pheej, peb muaj puav pheej, peb yog Hmoob, peb twb tsis kam hnav peb tsoos tsho, peb twb tsis kam lees hais tias peb yog Hmoob tiag tiag lawm. Yog li hnub no peb yog ib tsev neeg tseem ceeb nyob rau av luaj puam, neeg tsis paub, Hmoob tsis paub, tab sis luag pej kum neeg, luag tej txawv neeg luag paub hais tias Hmoob yog dab tsi, Hmoob yog tsev neeg twg tiag tiag. Es hnub no peb tseem tuav tus cag lug, yog ntiaj teb hais tias Hmoob ho yog ib tsev tib neeg los mus qog qhia los yog mus kawm luag ntiag tug xwb, qhov no tsis yog. Kuv hais rau peb sawv daws, peb yog ib tsev neeg luag hu tias tuav txoj kev cai ntuj lwg tiag tiag. Peb tsis zoo li lwm leej lwm tus, tab sis yeej vim koj kuv peb tsev neeg Hmoob tau puag ntsoog rau ib lub caij sij hawm nyoog, es peb sawv daws tau los mus txuj loos rau luag pej kum neeg los coj peb caij tsuj peb sawv daws. Es hnub no peb sawv daws rov qab muaj hmoo, peb rov qab nco txog hais tias peb pog thiab peb yawg tseem ceeb npaum li cas. Yog li hnub no peb sawv daws peb yuav tsaug zog tsis tau lawm, peb tau sawv, peb yuav tau hu nrhiav peb tsev neeg Hmoob. Peb tsev neeg Hmoob no nyob rau keeb kwm luag tsis sau qhov zoo lawm. Luag muab peb sau mus rau qhov hais tias peb yog ib co neeg loj leeb, ib co neeg poob zoov, ib co neeg tsis muaj tswv, ib co neeg yeej tsis paub hais tias tom ntej rau tom qab yuav zoo li cas. Mas hnub no kuv thov qhia rau peb sawv daws thoob ntuj thoob teb, kuv yog nej phooj nej ywg kuv tseem nyob qhov no. Peb sawv daws yuav tau tawm los hais rau neeg ntiaj teb hais tias peb Hmoob, peb paub peb yog leej twg lawm. Es hnub no kom peb sawv daws txawj sib hlub tshaj qhov qub, peb sawv daws txhob coj txoj kev thiab cov moj yam xeeb ceem dag vuab tsuab qias neeg li niaj hnub no peb hnov lub ncauj, peb tso hnov los tham, ces peb cia li ntxub ntxaug peb tsev neeg. Hauv ntiaj teb no yog Hmoob tsis txo Hmoob tsis muaj twg txo tau Hmoob, kuv hais rau nej, kuv paub zoo. Yog vim li cas? Tos Hmoob tsis muaj ib daim av lauj puas, tsis muaj ib lub huab pob, ib lub dav hlau ya nruab ntug, ib lub luv tham, ib tug Hmoob ua thab ham tawm kawm nyob qhov twg, yog yeej vim thaum xub thaib. Thaum xub thaib neeg ntiaj teb los yuav tsum rov qab los hais tias Hmoob peb yuav tau qhau hau. Es nej txhob ntseeg kuv, kuv hais rau nej peb sawv daws, tab sis kuv hais rau peb sawv daws, peb muaj hmoo tiag tiag rau tiam no, peb muaj hmoo tiag tiag rau keeb no, hais tias peb sawv daws tau zoo siab hais tias peb yog Hmoob lawm tiag tiag. Yog li ua ntej no, kuv yuav hais ib fab seem lus rau peb sawv daws thoob lub ntuj thiab lub teb no ib yam nkaus. Yog li kom peb txhob ntshai ntxiv, kom hnub no peb paub tias peb yog neeg dab tsi tiag tiag. Tej tus kuj txuj loos rau peb sawv daws, tab sis muaj hmoo peb tus Leej Yawm Saub yuav tsis txuj loos peb ntxiv lawm, vim peb lub txim, peb lub thuv, peb txoj kev, hnub no peb txom nyem txom nyem thoob ntuj thoob teb lawm tiag tiag. Peb rov qab tuaj pom lub teb chaws thaum ub pog thiab yawg nyob rau hauv keeb kwm, nej cov taw kev txiv cob xais, nej ua tib zoo mloog hais tias lub ntiaj teb twg thaum nej hais txog txoj kev taw kev, tiaj suab puam, daus xib daus npus, mus rau txoj kev ntuj tsaug lawm teb tshiab los ntuj nqha lawm teb nqhuab. Hnub no peb tsuas muaj zaj dab neeg los hais xwb, tab sis kuv yuav hais rau peb sawv daws. Hab peb niaj kuaj tres, ya na tres mi no fa tres ka a ni me lo mus pa fe ni me la tes, peb tsis ntshai dab tsi lawm. Tra me kuaj tra, peb mam nrog tej niam tej txiv luag hais tias lub ntiaj teb muaj zog, lub ntiaj teb luag hais tias vam meej. Peb mam thov rau neeg ntiaj teb kom pom peb txim txiaj xwb. Yog neeg ntiaj teb tsis pom peb tsev neeg Hmoob txim txiaj ntxiv lawm, neeg ntiaj teb yuav raug lub txim loj. Kuv mam li piav rau nej ib qeb ib ntu zuj zus mus. Yog li hnub no kuv los tham txoj kev ntawm peb tsev neeg Hmoob tau plam peb lub neej yog yeej vim peb sib txo peb xwb. Luag yeeb ncuab tsis hais tus mab tus sua, tsis hais sab ntsuj plig, tsis muaj qhov yuav kov yeej peb sawv daws. Peb yog ib tsev neeg, peb paub tiag tiag. Peb tsis yog zoo li niaj hnub no es peb saib peb tsis txim txiaj. Peb tsuas saib peb tsis txim txiaj xwb, tab sis luag ntiaj teb luag paub hais tias tsev neeg Miaus, tsev neeg Hmoob, tsev neeg plaub hau dub no yog leej twg tiag tiag, luag yeej paub thoob ntuj thoob teb. Luag tsis kam qhia nej, tab sis hnub no kuv qhia nej hais tias peb sawv daws yog ib tug neeg tseem ceeb. Peb sawv daws tseem peb txuj loos hnub twg ntev npaum xyoo twg ib tiam los peb tseem ceeb. Kuv thov nqua hu nej thoob ntuj thoob teb sawv, muab nej lub meej hlwb no rov qab los tig pom nej tseem ceeb, rov qab los pom hais tias nej tsis muaj ib daim av lus puas nrog luag ua neej ua neeg los nej tseem ceeb. Nej tseem tshuav txoj koob hmoov zoo tshaj plaws tom ntej no yuav los nyab rau nej Hmoob thoob ntuj thoob teb. Yog li leej twg tsis ntseeg, ab tsi sau nas thij no mus, ab tsi muab tso rau luag hais tias pov thawj tim khawv, ab tsi sau tseg. Kuv tsis tham li Saub Siv Yis, kuv tsis tham li yog kuv tham es kuv dag kuv tsev neeg Hmoob. Kuv tham qhov tiag tiag, kuv tham qhov yog thaum ub thaum i peb los nyob rau ib lub neej, peb yog tus tub hlob tag nrho ntawm haiv neeg no. Tab sis yeej vim lub caij ntawd tsis yug koj yug kuv, ces peb sawv daws peb plam tus ntxhiab lawm xwb. Hnub no peb rov qab paub peb tias peb yog leej twg, nej tau zoo siab. Yog li kuv zoo siab tsis tag tsis kawg, tab sis tshuav nej peb sawv daws. Yog kuv ib leeg zoo siab, 10 tus zoo siab, phav tus zoo siab xwb es Hmoob tsob neeg tsis zoo siab hais tias Hmoob yog Hmoob tiag tiag. Vim li cas Hmoob lub npe xam siav mus ua Hmoob lawm? Yog yeej vim cov tub txawj ntxhais ntsev. Tab sis peb tsob tsev neeg no, peb yog ib tsev neeg tseem ceeb rau yav qub qab thiab yav pem ntej. Es kuv muab tham li no rau peb sawv daws, es kom nej peb sawv daws, leej twg ho xav hais tias yuav txo tau Hmoob zaum no, leej twg lub ntiaj teb twg hais tias Hmoob tsis tseem ceeb, tseem tshuav Hmoob cov ncauj lus Hmoob tseem yuav nrog neeg ntiaj teb tham. Es kuv muab tham li no rau peb sawv daws, es ua tsaug peb sawv daws tau tuaj mus mloog, muab qee, muab nej lub sij hawm qee tuaj mus nrog kuv nyob qhov no. Kuv tsis tshua muaj caij muaj nyoog, tab sis kuv qee li kuv qee tau, vim tom ntej no tseem tshuav ntau yam kuv tseem yuav tawm los thiab ua. Yeej vim kuv xav kom kuv tsev neeg Hmoob paub qhov tseeb ua ntej. Kuv tsev neeg Hmoob nyob rau qhov tseeb ua ntej. Kuv tsev neeg Hmoob nyob rau txoj kev tsis yog npau suav ntxiv ua ntej, kom kuv tsev neeg Hmoob no rag dheev hais tias, ua, Ua cas neeg ntiaj teb peb tsuas qhuas xwb, peb tsis qhuas peb tsev neeg li. Peb tsuas thuam, peb tsuas tua peb tug Hmoob xwb, neeg ntiaj teb tua tsis tau peb Hmoob. Nyob rau keeb kwm li xwm tau hais hais tias tsev neeg tau los mus ua tsov rog ntev tshaj plaws yog 60 xyoo mus ham rau 100 xyoo, ntawd yog Hmoob. Niaj hnub no cov nyob rau hav zoov hav tsuag niaj hnub no nyob tau 30 xyoo 40 xyoo lawm. Tej niam tej txiv sawv daws nej paub nej pom tau tso lub ntiaj teb tseg. Yog vim li cas lawv pheej tseem nyob hav zoov tiv thaiv? Yog vim li cas kom nej paub qhov no? Hmoob yog ib tsev neeg neeg ntiaj teb kov tsis yeej. Yog Hmoob tseem muaj dav lauj puas, Hmoob tseem muaj luv tham, Hmoob tseem muaj dav hlau ya nruab ntug, Hmoob tseem muaj vaj loog, Hmoob tseem muaj tub rog thab ham, neeg ntiaj teb yuav kov tsis yeej Hmoob. Es hnub no peb xam li tawg thoob ntuj thoob teb rov qab los mus pom paub hais tias peb tseem ceeb los tsis tseem ceeb. Es kuv hais rau peb sawv daws nej txhob ntseeg kuv, tab sis nej saib mus, neeg ntiaj teb yuav tsum tuaj nrhiav Hmoob xwb. Neeg ntiaj teb yuav tsum tau qhau hau rau Hmoob xwb, zaum no thiab pees no thiab kees no. Es kuv tham li no rau peb sawv daws, es nej txhob muab kuv coj los mus tso hais tias kuv yog ib tug tham lus tsis meej tsis pem, tsis meej tsis pem. Hu ua ntiaj teb neeg. Hnub no nej yog Hmoob, tsis hais Hmoob Dawb, Hmoob Lees, Hmoob Txaij, Hmoob Dub, Hmoob Suav, Hmoob Nyab Laj, Hmoob dab tsi, nej zoo siab tias nej yog Hmoob, es nej yug los tom ntej no nej xav los ua Hmoob, vim luag ntiaj teb yeej npaj los ua nej haiv neeg lawm. Yog vim li cas keeb kwm tau sau tseg? Yog vim li cas Hmoob txhad li tuaj mus thoob ntuj thoob teb? Tus nyob Australia, thaum kawg nws yuav zoo li cas thaum nws rov qab paub nws tus kheej. Tus nyob tsob tsib teb chaws thaum nws paub nws tus kheej. Tus nyob teb chaws Mes Kuj, teb chaws thib peb no, thaum nws paub nws tus kheej yuav zoo li cas? Yog li ntuj xav li hais tias cia nej mus thoob ntuj thoob teb, mus kawm txuj kawm ci, mus pom luag pej kum, muab nej lub neej ntiag tu los mus txeeb ua luag tus. Yog li hnub no kuv hais rau peb sawv daws, tej lus no yog zoo caij zoo sij hawm nyoog kuv muab piav rau peb sawv daws, es kom peb sawv daws hnub no kom peb ntseeg hais tias peb yog tus tub hlob hlob es tau los mus tsuj dav lauj puas no. Yog li thaum ub peb tsis zoo li no, peb yog ib tsev neeg, yog yuav muab hais los ntiaj teb paub tag nrho hais tias yus niam yus txiv yus poj yus yawg, yawg koob yawg pej yawg suaj yog leej twg tiag tiag. Es hnub no peb yog descendant ntawm qhov ntawd, peb yog cov hnub ntawm tsob ntoo ntawd. Es hnub no luag xam li tsis muab peb los mus muaj ib qho chaw hais tias yog peb ntiag tu, es kom peb thoob ntuj thoob teb mus txog, es peb sawv daws rov qab los tig pom peb hais tias peb puas tseem ceeb. Hauv ntiaj teb no ntsaum muaj ntsaum qhov, hauv ntiaj teb no tsiaj muaj lub hav zoov nooj txeeg. Hmoob ne yog vim li cas? Yog li qhov no nej mus tshawb fawb. Yog li thaum yuav xaus thiab thaum kuv yuav tso peb sawv daws tseg, kom nej peb sawv daws tuaj noog kuv tham yog lub 2 hlis ntuj, lub 2 hlis ntuj vas thij 1. Kuv yuav muab txhua yam txhua tsav li kuv muaj puav pheej pov thawj tim khawv los mus tham rau kuv tsev neeg Hmoob, kom kuv tsev neeg Hmoob ras pom hais tias yog vim li cas luag tsis txo yus, luag yeeb ncuab tsis txo yus es yus Hmoob pheej yuav txo yus, es yog li cas tiag tiag. Es thaum nej paub qhov no lawm, nej xam ceev ceev faj, nej xam li paub hais tias yuav ua li cas. Tus yeeb ncuab kuv tsis ntshai, tab sis ua cas tus Hmoob kuv ntshai luaj? Vim Hmoob noj Hmoob mov, Hmoob hais Hmoob lus, Hmoob paub Hmoob zoo. Lwm tus tej zaum luag yuav paub tab sis luag mus taug keeb kwm. Tab sis tus Hmoob no tseem yog tus yuav txo peb sawv daws, peb tsis pub ntxiv lawm. Es nej cov nyob thoob ntuj thoob teb, es nej tau hnov kuv tham, nej tau pom kuv lub plhu nyob rau saum no, kuv yuav tsis tso nej tseg, kuv yuav hu nrhiav nej. Kuv yuav hu thoob ntuj thoob teb rau nej tsev neeg Hmoob hais tias peb yuav tau los mus pom peb tus kheej tseem ceeb, es luag txawm pom yus tseem ceeb. Peb yuav tau los mus qhia qog rau ntiaj teb hais tias hnub no peb tsis pub nej tsim txom peb lawm. Nej tseem muaj fuab pob, nej tseem muaj dav hlau ya nruab ntug, nej tseem muaj kev txawj kev ntse, nej tseem qheb vaj loog, nej tseem qheb dab tsi nyob ntiaj teb no los peb yog ib tsev neeg tseem ceeb ntawm dav lauj puas. Es hnub no peb nqaij peb tawv xam resemble hais tias peb yog av. Nej cov neeg tsis hais ntiaj teb neeg, nej mus saib, qhov no txhob ntseeg kuv. Peb yog av xim, av yog peb. Hnub no peb txham tsis muaj ib daim av luaj pua nrog leej twg nyob, vim peb zoo dhau lub caij ntawd. Ces peb hais tias cia luag niam quas qeeg tuaj, luag kom peb txav peb txav, peb xav hais tias ntiaj teb no dav dav ces peb yuav los mus nyob tau ib qho twg, tab sis thaum luag ua tuaj mus lawm, ces yus yog tus neeg paub qab paub hau rau lub caij ntawd, ces yus zam zam li niaj hnub no nej zam ntag. Mas hnub no kuv nej sawv thoob ntuj thoob teb, kuv tej niam tej txiv, kuv tsev neeg Hmoob, es hnub no kuv nej pom qhov tseeb hais tias yog nej tsis sawv, leej twg yuav hlub nej lawm? Yog nej tsis hlub nej, yog hnub no nej Hmoob rov qab txo nej xwb, es yeeb ncuab tsis txo nej, nej puas tu siab? Yog li hnub no nej tau hnov kuv tej ncauj tej lus no lawm, kuv thov kom nej peb sawv daws zam lub txim rau txhua leej txhia tus, es peb yog Hmoob lawm peb sawv. Sawv qhov ntawm hais tias kuv yog Hmoob, kuv zoo siab yog Hmoob, es xav hais tias yus tsis muaj dav luaj pua, yus tsis muaj lub dav hlau, yus tsis muaj ib rab riam rab phom, yus tsis muaj ib tsoos tsho tias ua tawm ntawm lub tuam txhab los. Vim peb sawv daws Hmoob no, peb yog ib tug ntsuag nyiaj ntsuag kub. Amelikas los lwm haiv neeg los yeej paub zoo. Es yog nej tsis ntseeg kuv, nej mus noog luag cov neeg paub qab paub hau, luag yeej xav tig los ua Hmoob. Luag lub tswv yim tsis meej pem lawm, luag lub tswv yim muaj corruption, luag lub tswv yim luag tsuas pom nyiaj pom txiaj pom economic, pom hais tias ntaus tsuv ntaus rog. Peb Hmoob yog ib tug seek peace, peb yog ib tug tub coj kev ncaj ncees los rau lub ntiaj teb zaum no. Daim ntaub dawb nyab rau lub ntiaj teb no tsuas yog Hmoob nqa los rau zaum no rau neeg ntiaj teb xyaum, kom neeg ntiaj teb hlub, tsis hais tsiaj txhu, tsis hais koj kuv peb sawv daws. Es kuv qhia qhov no rau peb sawv daws. Thaum xaus qhov no, kuv yuav faj fam ib co lus rau peb sawv daws, kom hnub no mus koj kuv peb zoo siab tias peb yog Hmoob. Peb zoo siab hais tias hnub no peb daim nqaij daim tawv no yog xim av lawm tiag tiag. Peb sawv daws tuag mus ua av tas, tsis muaj ib tug hais tias muab hlawv tas ces tsis mus ua av. Peb sawv daws yeej mus ua av tas. Es hnub no peb twb yog tus tswv av lawm ne, es nej tsis xav yuav lub ntiaj teb twg ntxiv? Kuv noog nej peb sawv daws, es peb twb yog tus tub puag thaum ub thaum ntxov, es neeg ntiaj teb muab peb txuj loos, es peb hais tias nej nyob los peb txav tawm, nej yuav tua peb los peb tuag tsis tu hnub. Es hnub no nej mus tshawb keeb kwm ntawm peb sawv daws, es txhob ntseeg kuv. Kuv tham lus xwb ces zoo nkaus lwm leej lwm tus tham rau nej peb sawv daws, tab sis nej txhob ntseeg kuv, nej mus tshawb keeb kwm hais tias peb Hmoob no ne, peb yog leej twg tiag tiag? Lub npe Hmoob no yog nyob rau lub era twg? Es kom peb sawv daws paub peb tus kheej zoo zoo. Yog li kwv tij sawv daws, hnub no tsis hais kuv tsev neeg Hmoob, tsis hais tsev neeg twg, es muaj lub xeem los peb txhob saib qhov no tseem ceeb. Peb los saib peb tus Hmoob hais tias hnub no peb tus Hmoob ntsuj plig sawv nto ntuj plawg lawm. Kuv ib txwm hais rau peb sawv daws, cov tham cia lawv tham lawv, lawv tsis tham lawv yuav muaj mob muaj nkeeg. Lawv tus ntsuj plig phem, peb hais rau lawv tias koj tau tham, yog koj tsis tham no ces ntshe luag tsis paub yus thiab no. Mas hnub no kuv hais rau peb sawv daws, tsis muaj leej twg yuav ntse tshaj tus Tswv Ntuj lawm. Tus Tswv Ntuj yog muab tswv yim rau koj, nws tsim koj, nws muab txoj koob hmoov rau koj. Es yog nws muab rau haiv neeg twg, peb kuj neeg twg lawm, ces neeg ntiaj teb yuav tsum qhov hauv xwb. Yog li hnub no kuv hais rau peb sawv daws, peb Hmoob yog tus tau koob hmoov, peb Hmoob yog tus tau txoj koob hmoov es lub ntuj pov kiag los rau hais tias Hmoob hnub no nej txais nej khaws mus, tseem yog tus poj niam laus khaws xwb los yog peb ntiag tus, tseem yog ib tug pluag pluag xwb los saib tsis taus los yog peb ntiag tus, peb kees. Hnub no kuv muab tham qhov meej meej rau peb sawv daws. Es cov noj cov kev haus nej ua los a tsij mus ntag, ho cov los mus pom hais tias peb Hmoob no ne yog vim li cas peb txom nyem txom nyem, yog yus ua rau yus xwb. Yus tsis ua qhov tseeb, yus pheej xyaum hais tias yus yuav tau ua li luag ua, tab sis luag mas yog luag lawm, luag no mas yog Suav, luag mas yog Nyab Laj, luag mas yog Nplog, luag yog Thaib. Yus Hmoob no ne yus tau nrhiav yus qhov, qhov ntawd yog lub hwj chim, qhov ntawd yog daim ntawv lub kees rau Hmoob. Es Hmoob tseem leej twg tseem hais tias khaws tau lawm no los kuv hais rau peb sawv daws tsis tau muaj. Tus khaws tau nws txawm paub, tus paub lawm nws txawm li kam nqis tes ua. Nws tsis yog nqis tes ua rau yus tsev neeg Hmoob xwb, nws los nqis tes ua rau neeg ntiaj teb pom. Es kuv twb ib txwm hais rau peb sawv daws, yog nej peb sawv daws ntshai peb tsev neeg, ntshai lo lwm pej kum neeg, ces peb txhob ua dab tsi zoo tshaj. Tab sis hnub no peb yuav tsum tau los mus hais tias hnub no peb yog neeg thiab. Nej ntseeg ntuj los peb ntseeg ntuj thiab, nej tseem ntseeg God los peb tus Yawm Saub no los yog God ib yam thiab. Yog li hnub no kuv muab cov lus no dig tawm los mus qhia tseeb qhia meej rau peb sawv daws hais tias nej txhob tu siab hais tias nej yog Hmoob. Hnub no zoo siab kiag tias nej yog Hmoob, es txhob cia leej twg caij tsuj nej hais tias, o, kuv yog haiv neeg no kuv saib tsis taus nej. Lwm zaus yog leej twg ho tu siab lawm no los kim caug, es qe muag tau, es thov rau lub ntuj, es koj tseem thov rau lub npe twg los thov rau lub ntuj, es luag txawm li pom paub hais tias koj yog tseem Hmoob. Hnub twg Hmoob los mus tsis txo Hmoob lawm ces neeg ntiaj teb ntshai xwb. Tab sis hnub no Hmoob tseem txo Hmoob, Hmoob tseem hais lus fuab lus cua, Hmoob tseem sib thuam, Hmoob tseem sib tawg ua pab ua pawg rau neeg ntiaj teb luag, luag yeeb ncuab tias peb tug tsis tau kov Hmoob, ua cas Hmoob yuav zoo li no. Mas kuv tseem nrog nej ua phooj ua ywg nyob qhov no, muaj dab tsi kuv yuav qhia nej ntu zus mus. Yam kuv hais tsis yog nej txawj txawj, nej paub paub, nej qhia kuv kom kuv hais yog. Ho yam kuv hais yog lawm no los nej txhob tseem ntseeg kuv, es nej saib lub neej, lub nas this xuab moos no dhia mus. Mas kuv hais rau peb sawv daws ntau leej ntau tus kuj noog kuv tej lus kuv tham tsis tau saum no. Lawv hais tias Hmoob puas muaj ib tug neeg cawm seej? Nej noog nej tus kheej, nej puas tau lees txais Hmoob tus cawm seej? Nej puas paub tias Hmoob tus cawm seej no nws zoo li cas tiag tiag? Leej twg yog tus paub? Kuv xov tooj yog 7153213757. Yog nej leej twg nrhiav Hmoob tus cawm seej, ces nej saib nej tus kheej meej meej. Kuv puas txov txo lawm? Kuv puas siab phem ntxiv lawm? Keeb kwm kuv kawm puas tau txaus, puas tau tiav ua ib tug xwb fwb hais tias txhob txo kuv tsev neeg, es cia luag lwm tus txo. Ho yog Hmoob rov qab txo Hmoob xwb ces tsis hais nej peb sawv daws li. Peb yeej txaus siab rau qhov ntawd vim hais tias Hmoob tsis ntshaw, Hmoob tsis lees, Hmoob tsis nyiam, Hmoob tsis tos txais qhov ntawd. Es hnub no kuv txawm hais rau peb sawv daws tias nej cov lus nug rau koj kuv peb sawv daws thoob ntuj thoob teb, Hmoob puas tseem tshuav ib tug keeb neeg zoo lawm? Kuv hais rau peb sawv daws muaj, muaj tab sis yuav tsum yog koj muaj txoj kev puv npo hais tias koj tsis txo ntxiv. Yog thaum twg kuv Pov Fwm Yej thiab koj Npis thiab Ntxawm, kuv xav hais tias tseem muaj ib tug tib neeg los mus poob rau peb tsev neeg Hmoob los peb tsis txo ntxiv li yav dhau los lawm, keeb kwm yeej hais tseg. Tiam thaum ub yog Hmoob rov qab txo Hmoob xwb. Hmoob muaj ib tug tib neeg tshwm sim rau ib lub era thaum tsis tau yug koj yug kuv thiab thaum ntawd ntshe yog pog thiab yawg xwb. Hmoob tus neeg no nws paub ntuj sia tiag tiag. Nws paub hais tias luag haiv neeg luag yuav tsim txom yus haiv neeg li cas. Tab sis thaum kawg Hmoob yog tus mus qhia rau, ces nws xum tso Hmoob tseg. Nws xav li faj fam ib lo lus hais tias hnub twg Hmoob mus pom thoob ntuj thoob teb, Hmoob rov qab los mus kim caug hais tias Hmoob tsis tua Hmoob tus neeg tseem ceeb ntxiv lawm, es Hmoob kua muag ntshav los es niaj hnub no nej xav hais tias nej kua muag ntshav tsis tau los los? Kuv paub hais tias nej kua muag ntshav los lawm. Yog li hnub no yog ib hnub peb yuav tau los mus pom peb tseem ceeb. Es kuv hu nrhiav nej peb sawv daws Hmoob, es lub 2 hlis vas thib 1, 2018 no, kuv yuav tuaj tham txog cov ncauj cov lus kuv tham ntawd. Kuv yuav tham ntu zus ntu zus ntu zus mus. Es qhov no kom nej paub nej rag nej pom meej hais tias, yog muaj li no lawm, peb yuav tau sib hlub. Es tseem pab pawg twg ua txhaum, es peb pab pawg ho los mus nrhiav txoj kev yog no los peb yuav zam tau lub txim los peb mam zam, peb zam tsis tau los ntuj yuav tsis kam zam. Vim yus yog ib tug neeg phem, yus yog ib tug neeg los mus txov txo ib txoj sia lawm. Yog koj kuv peb sawv daws peb tuav riam, es riam yeej tsis hais tias Pov Hwm Yej koj mus tua koj mus nkaug tus no, ces koj txhob ua. Yog vim li cas koj tuav riam, es yog riam khaiv koj los yog koj khaiv koj tus kheej mus tua neeg? Tej no yuav tau hloov mus. Peb tuav riam yuav tsum yog riam peb txawj hab, peb txawj ceev, peb txawj nrog riam tham. Riam yuav mus tua peb ib tug Hmoob tom ntej no, peb tias riam, kuv paub koj lus lawm, kuv yuav hab koj tseg. Phom mos txwv txhua yam txhua tsav los peb yuav hab tseg, es peb tsis txhob txo peb cov keeb neeg li. Kuv yuav tham ntu zus mus. Yog los cov niam cov txiv sawv daws, ua ntej no kuv thov ua tsaug rau peb sawv daws. Tus muab nws lub vis las tseem ceeb, nws lub caij sij hawm nyoog muaj nuj nqis heev, tau tuaj nrog peb sawv daws nyob saum hnub qub nyeg qhov no, kuv thov ua nej ib lo lus qhuav qhuav tsaug. Tab sis tom ntej no kuv tham nej txhob ceeb nej txhob ntshai, vim yuav raug rau nej tus txheeb tus ze, yuav raug rau nej pab nej pawg. Tab sis qhov no yog ib qho kev kawm, ib qho tseeb rau peb sawv daws rag dheev, es hloov peb lub siab peb lub plawv peb lub ntsawj, peb txoj kev meej tsis xav tau qhov hais tias hnub no kuv tsev neeg Hmoob no kuv pheej tsim txom dab tsi. Yog li hnub no txawm muaj tus koj tus kuv, txawm muaj koj pab kuv pawg. Yog li hnub no Hmoob tsuas muaj tib Hmoob xwb, Hmoob tsuas muaj tib pab Hmoob xwb, es pab Hmoob no yog pab hais tias thov kom Hmoob mloog lus, thov kom Hmoob tom ntej no sib hlub tiag tiag. Es Hmoob tus yeeb ncuab Hmoob tsis ntshai, tab sis Hmoob tus Hmoob ntawd Hmoob ntshai. Yog vim yog tus Hmoob lawm, yog koj yuav hais tias hnub no koj muab koj tsev neeg ua kom tu noob yooj yim kawg, tab sis ntuj tsis kam, thiab koj yog tus neeg ntawd koj tsis kam. Vim li cas? Vim koj tsev neeg no yeej raug ntxias, raug txuj looj ntev niaj puas xab xyoo los lawm. Es lub hlwb tsis meej lub hlwb qauj lawm, lub hlwb tsis yog Hmoob lawm, lub hlwb yog txuj looj yeeb ncuab nyob rau hauv lawm. Es hnub no nej sim mus txog rau teb chaws qhov twg, tsis hais Kaus Lim teb chaws, tsis hais Yij Pooj teb chaws, nej tsev neeg Hmoob mus nyob rau hauv cov tsev neeg no, hu ua plaub hau dub, hu ua plaub hau daj, ces nej tsev neeg Hmoob mus nyob thoob rau lub ntiaj teb no lawm. Tab sis luag tsis rov qab paub hais tias, o, kuv yog Khab, kuv yog Hmoob, o, kuv yog Mev, kuv yog Hmoob. Peb pog peb yawg, peb yog qhov keeb kwm xu thaib ntawm lub hauv paus yuav los mus kawg rau lub ntsis tsis ntev tom ntej no. Es koj kuv peb tseem muaj txoj sia peb yeej yuav paub hais tias kuv peb Hmoob ne tseem ceeb npaum li cas. Es ua ntej no kuv thov hawm txog nej sawv daws thoob ntuj thoob teb, es nej muab nej lub hlwb xeev xav los mus hais tias kuv tham dab tsi, kuv hais dab tsi, es kuv hu nrhiav peb sawv daws na. Es nej peb sawv daws yog Hmoob lawm, hnub no tseem yog peb hu txuj loos me ntsis me ntsis rau peb sawv daws leej twg lawm no los peb yuav tau rov qab nco qab hais tias peb tseem ceeb. Es hnub no tsis muaj kev dag, tsis muaj koj tus Hmoob no yuav txo tus Hmoob tod li lawm. Tsuas yog muaj qhov hais tias hnub no Hmoob yuav nrhiav Hmoob seb Hmoob yog leej twg. Hmoob puas paub tias Hmoob tseem ceeb? Luag ntiaj teb paub Hmoob tseem ceeb lawm, es yus ne cas yus tsis paub yus tseem ceeb? Yog li thaum xaus qhov no, thov kuas Yawm Saub, es tus paub koj kuv peb sawv daws, zam txheej pub rau koj, zam lub txim pub rau koj, zam txoj kev mob kev ploj kev luam sim rau koj, es koj hloov koj tus kheej tiag tiag, es kuv yuav pib hloov koj yuav pib hloov, es daim ntaub los mus npuab rau lub ntiaj teb los mus hnyav rau neeg pej kum neeg lub hlwb no yog ntaub dawb paug xwb. Tus neeg twg haiv neeg twg tseem muaj qhov tias hnub no kuv yuav xab kom lub mos txwv loj, ntiaj teb yuav puas ntsoog. Tus neeg twg tias kuv qheb lub tsev kawm ntawv kom neeg tuaj nkag yuav ua kuv qhev yuav puas ntsoog. Es nej txhob ntseeg kuv, es nej mloog mus. Thaum xaus qhov no, thov kom nej khaws tau kuv lo lus, ib lo lus xwb hais tias nej tseem ceeb. Ho ntau ntau cov lus kuv tham tseem muaj caum lo lus phav lo lus nyob rau hauv los nej khaws tau tias nej tseem ceeb, nej yog Hmoob. Es nej tseem tuag rau tiam no los nej rov qab los yug los ua Hmoob. Es qhov no yog ib qho kuv faj fam lus tseg rau peb sawv daws. Es lub 2 hlis ntuj vas thib 1 2018, Es kuv yuav tuaj tham kuas yog ib lub sij hawm kiag rau peb sawv daws lawm, tab sis kuv tau los mus pom paub hais tias peb tsev neeg ne, peb nyiam thaum yim sij los cuaj sij los yog pes tsawg sij tiag tiag. Kuv tseem tsis tau paub hais tias yav sawv ntxov, yav lig li xya sij no los yim sij no, nej peb sawv daws ua dab tsi. Tej tug kuj muaj live nyob rau saud, ces tej tug kuj muag tshuaj, tej tug kuj ua lwm yam lawm. Tab sis kuv xav kom peb sawv daws, ua ntej kuv yuav tham cov ncauj cov lus es pub rau peb sawv daws pom, qog qhia rau peb sawv daws, ua tus qauv rau peb sawv daws, kuv xav kom nej tuaj mloog. Es nej mloog nej tsis tas tawm ncauj tawm lus, tab sis nej mloog twj ywm. Qhov twg yog lawm yus mam li khaws, qhov twg tsis yog yus muab xuam mus xwb. Es qhov no kuv thov peb sawv daws, es kuv hu nrhiav nej rau lub sij hawm no kom nej lub meej hlwb no tig los ua meej tiag tiag. Es txhob yog puas hlwb, txhob yog xiam hlwb, txhob yog tsis meej hlwb, es kom yus lub hlwb meej meej hais tias yus pom qhov tseeb, yus paub qhov yog. Es thaum yuav xaus no, ua tsaug ib lwm ntxiv rau peb sawv daws, es peb sib ntsib, es kuv yuav tuaj tham pib rau lub 2 hlis ntuj vas thij 1 no, txog cov dej fais num lawm. Cov dej nuj kuv yuav tham qhov no, nws tsis muaj ib lo hais tias kuv yuav txhab ntxiv rau li. Vim kuv yog ib tug tib neeg kuv paub paub txoj cai hais tias yog koj tham lus, yog luag tsis tshawb, yog luag tshawb ces yus yuav tsum tau muab qhov pov thawj tim pov thawj rau. Yog li kuv yuav pib tham, yog tham peb ib co neeg es tau raug txoj kev luag txuj mus tsim txom, tuag tsis ncaj tsis ncees, tuag raws li txoj kev ntxub ntxaug, tuag raws li txoj kev luag pab tsawg pab coob. Qhov no peb tsis ua ntxiv, peb tsis muaj ntxiv nyob rau peb tsev neeg Hmoob lawm. Es yog yus tus Hmoob tsis txom yus ces tsis muaj twg tsim txom tau yus li. Kuv twv ntxhias rau nej, tseem peb tsis muaj lub foob pob, peb tsis muaj ib daim av lauj pua, peb tsis muaj ib tug ntaub tus ntawv los nco ntsoov peb Hmoob tu noob tsis tas. Peb Hmoob thaum lub ntuj tsim teb raug, peb pog thiab peb yawg yug tau ib co tub cov ntxhais, ces nws mus ua cov neeg no tas lawm. Es nyob rau keeb kwm, peb yog tsev neeg ntawd tiag tiag. Es yog nej tsis tshawb fawb xwb, yog thaum nej tshawb fawb lawm nej txham li pom li kuv pom, tab sis nej txhob ntseeg kuv li kuv hais, nej mus ntseeg nej qhov txoj kev nej tshawb. Yog nej tsis nrhiav nej tsis tshawb ces nej tsis paub. Tus nrhiav tus tshawb ces nws txham li pom nws paub li ntawd xwb. Es hnub no koj kuv peb xam txawv, koj xav tsis thwj kuv, kuv xav tsis thooj koj. Es noj qab nyob zoo rau peb sawv daws. Es lub 2 hlis ntuj vas thij 1 no, thov kom peb sawv daws peb tuaj noog Nyiaj Nkaub zaj keeb kwm dab neeg. Nyiaj Nkaub ho yog leej twg nyob rau teb chaws Amelikas no? Nyiaj Nkaub ho raug txoj kev li cas es muaj ntaub muaj ntawv los mus txhawb? Dhau ntawm Nyiaj Nkaub ntawd lawm kuv yuav tham ib qeb zuj zus, ib qeb zuj zus, kom peb Hmoob ras dheev hais tias peb rov qab ua rau peb tiag tiag lawm xwb. Es hnub no peb txham li tsis muaj ib tug zoo phooj ywg nyob rau qhov twg los tuav peb tes. Vim thaum luag hais tias Hmoob ua cas nej pheej tsim txom nej xwb, twb tsis yog yeeb ncuab ne. Ces qhov no yog qhov nej teb tsis tau. Tab sis hnub no nej yuav tau leeg hais tias kuv tsis tsim txom kuv tsev neeg Hmoob lawm. Tus zoo li kuv, tus zoo li koj, tus zoo li tus nrad tus pem, tus tuaj hnub poob hnub tsis poob los peb tsis tua ntxiv, peb tsis ntxub ntxiv. Peb yog Hmoob lawm, peb Hmoob no nws muaj ib qho rau neeg ntiaj teb ntshai thiab neeg ntiaj teb pom hais tias tsis muaj twg ua tau. Yog li kuv yuav tham ib qho me me rau peb sawv daws ua ntej kuv muab peb xaus txawb kuv cov lus tseg. Xyov nej puas nco qab kuv me me, kuv tsis nco qab tias muaj nyuj li cas. Kuv nco qab hais tias thaum ntawd peb nyob Nab Nyoos, ces kuv txiv los ua kws ceev xwm nyob rau hauv Looj Ceeb, ces kuv tsis paub tias lub teb lub xeev lub chaw ntawd yog qhov twg kiag. Tab sis kuv yuav hais khuam cees hais tias peb Hmoob nej tshuav ib qho nej tsis paub txog Hmoob. Hmoob yog ib haiv neeg xob xuav kauv xwb. Yog xuav kauv ces cua tuaj lawm tiag tiag. Yog hais tias teb kub lawm tiag tiag ces Hmoob kim caug los yog Hmoob quaj hu lub ntuj lawm ces nag los xwb. Neeg ntiaj teb, nej puas tau tshawb fawb tias Hmoob pov tsem ceeb? Peb txwv txhob hais hais tias teb kub nyiab es Hmoob hais ces nag poob. Txhob hais tias xuav kauv tias cua tuaj no ces cua tuaj. Hais hais tias yog ntiaj teb tsis hlub Hmoob lawm na, Es yog Hmoob muaj ib tug neeg es nws los hais lus es lub ntiaj teb no lam meej Hmoob lawm tiag tiag, es ib qho puag zuj zus ib qho puag zuj zus tuaj, nej puas xav hais tias luag yuav rov qab hais tias kuv los xav ua Hmoob, kuv los yog xav yog Hmoob? Faj fam cov lus no tseg rau nej peb sawv daws. Yog peb yug peb tsis muaj ib tug neeg zoo li no, neeg ntiaj teb tsis lam yuav cia peb nyob li no lawm. Luag tseem yuav tsim txom peb tshaj qhov no ntxiv. Tab sis hnub no peb tuaj pom teb chaws vam meej, peb tuaj nyob rau nram lauj pua no yog puv tas lawm. Es peb lub hlwb no peb mam li to taub hais tias, ua cas luag muaj qhov no yug tsis muaj, ua cas luag ho muaj tus tsiaj ntawd yug tsis muaj, ua cas yug tus tsiaj ntawd no muaj 20 tawm tus yug tseem sib cam sib cem. Nej puas txim txiaj? Nej puas yog Hmoob? Nej puas yog ib tsob tsev neeg paub qab paub hau? Luag muaj kiag ib tug tsiaj ntawd, luag muaj ib qho tswv yim xwb, luag los sib tuav mloog los sib hoob ua ke, los sib nrhiav tswv yim ua ke, luag ua tau zoo zoo. Ho Hmoob mas, kuv hais rau peb sawv daws los, tos luag hais tias tus yuav ua tau dab tsi rau Hmoob mas yuav tsum yeej Hmoob tsev neeg. Nej nco kuv lo lus no, yog nej leej twg tsis yeej nej tsob tsev neeg laj mej pej xeem ces txhob ua dab tsi zoo tshaj li. Vim hais tias nej tsob tsev neeg no yog ib tsob tsev neeg, nws tawv txaus theem qhab hais tias rov qab los tsim txom yus, tab sis tus yeeb ncuab mas nws tsis kav kov li, tab sis yus tus mas nws yuav kov. Hnub no peb tso cai na, leej twg yuav kov leej twg, yuav tsum paub tus leej neeg ntawd tiag tiag, yuav tsum paub pab pawg neeg ntawd tiag tiag, es nej xam li kov tom ntej no. Nej kov tom ntej no tsis tau lawm. Luag xam li faj ib lo lus hais tias, kuv tseem dua sim ib tug los yuav sawv lab tus, kuv tseem dua sim hnub no los tag kis yuav yug ib tug. Hnub no yog li ntawd lawm, es nej xam li hnov tias lub teb lub chaw twg los muaj tas. Yog muaj ib tug yug noog kiag xwb mas yug twb xav tias yog lawm. Kuv hais rau peb sawv daws, tus yuav yog, yog tus taug lub ntiaj teb no mus nrog neeg tham txog yus haiv keeb neeg, hais tias ua cas nej tsim txom kuv tsev neeg ua luaj li. Es yog hnub twg tus no tsis muaj lawm, tus no tsis tawm tuaj mus li no ces tseem yog peb sawv daws cov tham tham xwb los txhob poob nyiaj poob txiaj, txhob nkim caij nyoog sij hawm. Noj qab nyob zoo kuv tsev neeg Hmoob. 2 hlis ntuj vas thib 1 peb sib ntsib. Tab sis ua ntej 2 hlis ntuj vas thib 1 ntawd, kuv yuav muab sau kom nej nco tseg hais tias kuv yuav tuaj tham qhov ntawd, tham txog nyiaj nkaub. Tus paub nyiaj nkaub los tsis paub los yuav paub hnub ntawd. Peb sib ntsib, noj qab nyob zoo rau peb sawv daws na.